Ia somoio minggni an·ching dakmesokaniko nika. Skanggipa dakmesokaniko gisik ra·engama? Mai dakengachim skanggipa dakmesokanioda? Gari kal·engachim mo? Bi·sade gari kal·engachim, ma·gipade mai ong·engachim? Phone-o busy ong·enga. Ma·gipara degipani agananiko knama knachakja? Batesan pangpilaba mo. Ka·o nange bi·sako bon·chotode ka·o nange sokata. Ong·ja. Aro bon·chotode bi·sani mamungba skie nangja. Bi·sani namgija naken re·angaijok, mo bon·angaijok. Gnigipara dakmesokaniora nikrikaba mo? Maidaka? Degipara poraienga, ma·gipara phone busy ong·enga. Indiba maidaka? Degipani nangani somoiara dakchake man·ja? Man·ja. Naba mo? Skie on·a, jensalo skie on·aha, bi·sani janggi tanganio re·bagipa somoirangora future mikkangchi mai ong·genchim, uarangna agan ku·patianiko man·aha. Aro namgipa bi·sa ong·na gita man·aia. An·chingkoba niplatnina da·ode. An·ching an·tangtangkoba nipile nibo. Nang·ni degipa nang·ona re·bamiting somoio, phone busy ong·miting somoio, ba maikoba kam busy ong·miting somoio, nang·ona re·baara bi·sakora manmokama, manengama? Mai dakronga? An·chingara phone busy ong·e bon·aima, kam busy ong·e bon·aima, ma degipako niata? Mai dakchonga an·chingara? Kamo busy ong·aiba mo? Ma ong·ja? An·chingni bi·sako skang donjaba mo, an·chingni gipin kamkosa skang dona. An·chingni ma·gipa, mai ma·gipa mingachimsai. Norinani ma·siajok angade. Gumi gumi ra·jokoni bimung ataia. Biaba demichikan ong·a. Demichikanko niatchenggenma, dokanchi re·bachenggenma biaba. Mo, nigi song·gen. Uni an·chingni janggi tanganiko nipilna man·gen. Kam skang ong·genma, an·chingni mobile-rang skang ong·genma, ma an·chingni bi·sarangni janggi tangani skang ong·genma. Uko nipilna. Uni giminsa ia somoini bako an·ching ia mingsako nikaha, golpoko nikaha. Ia golpoan bisongni dakmesokgipan serve and return ine agana. Bi·sarangara tennis kal·ako nikaba mo, tennis ball-ko chap dokatenga. Paksamsachi dongsogipade dokatpilgen. Mo, tennis ball kal·jokode. Na·a dokatenga tennis ball-ko nang·ni paksamsachi dokatgen, paksamsachi donggipaba ball-kora dokpangpilatgen. Bi·sade nang·na direction on·atenga mo. Apa, ama, angna maikoba nangenga, mesokatgen. Indiba uko na·a dokatpilanide, nang·ni jako ong·gen mo, angni jako ong·gen. Bi·sa maikoba nangnikemung aganatenga ong·ode, na·a uko dokatpiljaenga ong·ode, serve and return ong·jawa. Bi·sade namgnino sokbana man·jawa, namgijanino sokangna nangaigen. Uni gimin an·ching bi·sarang an·chingna maikoba dake mesokatenga ong·ode, an·ching gisik ra·na, uamangna simsakna, care ka·na, ine anga na·simangna bakrimaniko on·na namnikenga. Aro agananirangde beben bang·kugenchim, indiba anga.